Komisaun Reguladora Arte Marsiais husu ba organizasaun arte marsiál PSHT atu hatama relatóriu kona-ba osan ne'ebé KRAM fó ba organizasaun. Prezidente KRAM, Octávio da Conceição, hato'o preokupasaun ne'e ba jornalista sira iha nia knaar fatin, sesta-feira, loron 19 fulan Jullu tinan 2024, liga ho orsamentu ne'ebé KRAM fó ba organizasaun GAM sira. Maibé to'o agora, PSHT nian seidauk hato'o relatóriu ba KRAM. Iha tinan 2023, grupu arte marsiál sira simu Fundu Dezenvolvimentu Arte Marsiais, KRAM liuhusi Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu atribui iha momentu ne'ebá, liuhusi akordu servisu hamutuk ho ASH, nu'udar baze legál atribuisaun fundus. Portantu, iha organizasaun 13 mak hatama ona relatóriu, no daudaun ne'e iha hela prosesu verifikasaun husi reguladór arte marsiál nian, enkuantu PSHT nian até agora seidauk hatama relatóriu ba KRAM. Organizasaun sira-ne'e hotu, úniku organizasaun tolu mak simu osan montante boot, hanesan PSHT, KORKA, inklui IKS, ho totál orsamentu millaun 40. Organizasaun arte marsiál hamutuk 15, iha 2000 federasaun sira, iha 2023, simu Fundu Dezenvolvimentu Arte Marsiais ne'ebé KRAM liuhusi Sekretaria de Estadu Juventude, Desportu iha tempu ne'ebá atribui ba organizasaun arte marsiais sira. Kuaze ke federasaun hotu-hotu, liuhusi akordu servisu hamutuk ho ASH ne'ebé nu'udar baze legál ba atribuisaun fundu ne'e, 13 fó ona sira-nia relatóriu mai. Relatóriu sira-ne'e iha hela prosesu verifikasaun husi Komisaun Reguladora Arte Marsiais. Infelizmente, PSHT to'o agora seidauk fó sira-nia relatóriu. Orsamentu ne'ebé KRAM fó ba sira boot, hanesan organizasaun PSHT, KORKA no IKS, ne'e simu osan boot. Kuaze 40 mil e tal, iha ASH ne'ebé asina. Maibé to'o agora, PSHT seidauk entrega relatóriu. KRAM fó ona karta ida ba estrutura PSHT atu estrutura PSHT bele submete ona relatóriu ne'e mai, para depois KRAM bele kontinua halo verifikasaun ba relatóriu sira-ne'e, para depois bele iha kredibilidade, ka iha razaun sira, justifikasaun sira ba relatóriu sira-ne'e. Iha akordu servisu hamutuk ho ASH ne'e mak baze legál, ne'e? Kuandu sira la hatama sira-nia relatóriu, KRAM bele husu auditoria internál iha Ministériu Juventude e Desportu para bele halo auditoria ba estrutura organizasaun sira ne'ebé asina akordu ne'e. Kuandu deteta iha prosesu auditoria mak deteta fraude ruma, maka bele tama iha prosesu investigasaun ba prosesu. Depende ba sira-nia implementasaun, ezekusaun sira iha organizasaun. Kuandu sira termina ona sira-nia implementasaun ba atividade sira ne'ebé maka hateten iha ASH, sira bele submete ona relatóriu. ASH hateten dehan katak relatóriu tenke submete ona kuandu atividade remata ona, liu loron 10 tenke hatama ona relatóriu. Desde ke organizasaun sira seluk hatama, sira ne'ebé mak seidauk hatama, KRAM sei kontinua komunika para depois sira bele koopera. Entretantu, jornalista TV Timor Post koko konfirma asuntu ne'e ba iha prezidente Grupu Arte Marsiál PSHT no sekretáriu jerál PSHT resposta katak orsamentu ne'e ekipa seluk mak jere, sekretáriu jerál sei tenta konfirma. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.